On, naung tapaborhat i ma boru nami na gabe parumaenmuna, anakmu na gabe hela nami marhite naposona di partingkian on. Di partingkian on tutu pasahaton nami ma songon somba tu hamuna, dalan nami palas rohamuna di raja ni amangboru nami. Dison pasahaton nami ma tutu di hamu dengke simudurudur. Asa anggiat ma tutu marhite on dengke simudurudur on, udur ma hita tu dolok tu toruan, laho mangudurhon saluhutna angka ulaon silas ni roha tu joloan. Asa sahat ma tutu songon na nidok ni Tuhan i. Asa boi ma hita tu joloan on laho masiantusan, laho mangalean angka pasupasu, tarlumobi ma tu hamu. Dison ma tutu dengke na mokmok, asa anggiat ma mokmok jala tonggi angka partondongonta tu joloan on. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Tintin ma inna na tinopa, golang ma tutu pangarahutna. Tung otik so sadia be na boi tarpatupa hami raja ni hulahulamuna Marpasaribu, Tuhanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Horas ma di hita saluhutna. Jala hamu ma amangborunta. Jalang langsung. Langsung ma tu pengantin, suhut bolon. Jadi ala naeng marsipanganon ma hita.